Евросоюз готов пойти на дальнейшие уступки Греции по долговым обязательствам. Такое заявление сделала канцлер Германии Ангела Меркель. Она отметила, это станет возможным после проработки деталей предложенных экономических реформ. Меркель напомнила, ЕС уже облегчил финансовое бремя Афин. Аналогичные меры могут быть предложены вновь после того, как будет достигнута договоренность о выделении стране очередного кредитного транша. Сегодня на Яворовском полигоне начинаются международные военные учения. Они продлятся 12 дней. В маневрах примут участие 1800 военнослужащих из 18 стран. В учениях будет участвовать бронетехника. Маневры включают учебные стрельбы из стрелкового оружия и полеты на вертолетах армейской авиации. Год назад в учениях Rapid Trident, которые также прошли на Яворовском полигоне, участвовали 1200 военнослужащих. Интересы Украины будут представлять зарубежные офисы торгового представителя и почетные торговые атташе. Об этом сообщила торговый представитель Украины Наталья Микольская. По ее словам, в этой сфере должны быть задействованы не дипломаты, а специалисты по продвижению товаров и услуг на внешних рынках. Соответствующие наработки и проекты нормативных актов Минэкономразвития планируют представить к концу лета. В одном из центральных районов Киева силами активистов появился сад. За несколько дней. Два месяца назад на этом месте был пустырь. Жители решили создать экопространство самостоятельно, не дожидаясь поддержки власти. Я дуже сподіваюся, що самосад, саме в ідейному якомусь пласті, ми просто через нього говоримо доволі інтернаціональною мовою, тому що це є світовий тренд. І те, що ми робимо, це зрозуміло людям в Берліні, це зрозуміло людям в штаті Орегон або Каліфорнії. Таким чином хочемо транслювати, що, по-перше, ми такі самі, по-друге, в нас такі самі цінності. Ми теж хочемо вирощувати дітей, дерева, відпочивати в колі друзів, зустрічатися з сусідами, щось придумувати, робити. Создание креативного пространства сейчас в тренде. Например, заброшенную площадку Киево-Могилянской академии активисты превратили в место генерации идей, общения, лекций и культурных вечеров. Поки що Київ, як на нашу думку, не є зовсім комфортним місцем, власне, для такої урбаністичної культури, для прогресивних, для розвитку прогресивних людей, там, для їхньої взаємодії. Зараз виникає в Києві багато просторів, багато місць, це де, власне, ці люди можуть взаємодіяти. Не просто сидіти, пити каву, грати в ігри, а дійсно ділитися думками, ділитися ідеями, і це один із цих просторів. Площадку открыли всего две недели назад, но уже сейчас там проходят разнообразные интересные встречи. Так, на выступление Сергея Жадана пришли около 300 человек. Страшенно симпатично, коли люди ставляться до простору довкола себе не просто як до чогось, що потрібно використовувати, експлуатувати, нічого не даючи натомість, а все-таки як до певного місця, яке можна облаштувати, яке можна покращити. Це так до частини свого простору, відповідно, як до частини своєї відповідальності. І здається, коли чим більше буде такого саме ставлення до того, що навколо відбувається, тим нам всім буде комфортніше. Активисты не требуют от власти помощи, но на всякий случай просят и не мешать созданию комфортных пространств.